Apni khan sob ke good morning. Aji bujor la khobor koi dibo. Poila ase, kuntu Taliban pra Afghan laga maiki khan higher education jabole de pra bon kuri dise. Itu la opor de ekjon Afghan laga maiki pra dole koa ase. Bishi mon dukh kurina mon bikhai na koa ase. Itu laga buli tu Afghan laga maiki khan sob ke matha kati dibi koina Taliban pra order dile bi itu bi bhal ase. Ulta itu bi bhal ase ina tai pra dole koa ase. Aru tai koa ase, maiki khan tu le janwar pra bi bia treat kuri ase na ase Afghan maiki khan ke. Itu tu obvious kotha ase. Koa nishina, itu Taliban pra Afghanistan control lua piche de maiki khan la life tu le narak nishina hi banai di kena ase. Ekta tu formal education bi ban kuri dise, etia higher education bi ban kuri dise, kam jabole pra pura bon kuri di ase. Sob jaga te pra bon kuri ase. Aru protest kuri ase, hoile bi eku hisab nai. Tai ki kuribole bhabana ase, itu tu kuri kena jai ase. Aru ekdin age te Taliban pra Afghanistan laga NGO khan logote maiki khan kam te aha laga bon kuri dibi koa piche de, jakali Sunday pra tinta NGO khan tu le kam ruki luishe na koise Afghanistan te. Itu nishina la halat ase. Iran pra tu le anti government laga protest opor de satjon manu kun khan UK logote link ase na tam pra claim kuri ase, itu khan ke dhurishe na koise. Koa nishina itu Iran te bi ja 2-3 mohina pra ekjon maiki mora piche de anti hijab aru government laga against te protest kuri ase. Itu la connection te koa ase. Iran pra tu le US aru tai laga allies khan logote blame kuri ase. Iran te anti government laga protest kura tu le itu US aru tai logote milai mili thaka la countries khan pra jui thali ase koina. Ekta Bulgaria based experimental travel guide website pra tu le koa ase, India laga cuisine tu le dunia te fifth te rank kuri ase na koise. Tamra koa ase, hodai sal tam pra itu nishina kuntu country la kha la tu le dunia manu khan pra bishi khushi pai aru bishi bhal ase na ase. Itu la ranking tu le publish kuri thake list tu. To itu laga ranking list publish kura piche de manu khan tu bishi khusa pai thake na ase. Alag countries khan tu, moikhan la country tu kile itu la list te aha nai eneka. Aru embassies khan te pra bi tahan logote calls tu le ahi thake eneka tamra koa ase. Age te moi yate angry manu khusa uthia la tu le bhuk lagia laga eneka mistake hoise. Itu nimite itu laga interpretation tu le alag hoi jaise. To itu pra moi aru itu video bi re-upload kuri ase, delete kurina. Tu le yate tam pra koa laga matlab tu le itu ranking laga tu India tu fifth te ahi ase. Tu iman country ase. To alag country khan pra tu moikhan bi ahibo lage. Kile moikhan la khana bhal hoi kena nahe koina khusa uthia la koa ase. Itu tahan pra ranking list publish kura piche te. Gujarat laga ekjon maiki pra tu le, tai laga boyfriend laga budli te tai jai kena, tai laga boyfriend laga exam tu le thali dina ase na ase. Tai morom kura chokra. Tai tu le Uttarakhand te enjoy kuribole vacation kuntu manu khan jai. Itu nishina jaise koi tai laga chokra tu. Itu nimite tai pra tai laga budli te jai na exam tu le thali dina ase na ase. B.Com laga. Hoile bi itu tu le dhurishe na ase. Tai jun tu le poila pra school time te pra friend thaki na ase ina koa ase. Aru maiki laga baba ama pra tu itu tu janai nai ina officials khan pra tu le koise ina koa ase. Itu maiki tu le government employee ase na ase. Government job kura manu thakishe koa ase. To tai laga job bi jabole pari ase na ase. Hoile bi ja kale tak tu kineka itu tai ke action lobole ase tu janibo pare nai. Khobor hisab te koa ase, Chandigarh laga police khan pra tu le itu mohina December te ekla pra 5221 cyber crimes across India koa ase. India pura te iman cyber crime cases report hua majot te tahan pra investigation luishe koa ase, aru itu la connection te pra 16 manu ke bi dhurishe ina ase, aru alag alag saman khan tahan logote thakia bi seize kurishe koa ase. To bhabi sabi, ekta jaga la police khan ekla pra bi iman dhuri ase ek mohina te pra. Din te kiman fraud tu hoi India te, online laga fraud. Itu nimite moi apni hodai yad dilai thake, apni khan yad thakibi. Ajikali India te itu la opor te bishi gorom gorom charcha kuri ase. Ekjon Indian laga TV actor tu hoile set te pra murishe koa ase. Serial laga actress thakishe koa ase itu maiki tu. Tu hoile set kuntu jaga te tahan movie khan, itu serial khan shoot kuri thake, ina jaga te pra tai nijor ekla muri kena ase ina koa ase. Itu piche te co-star, tai logote eke logo kam kura kuntu hero heroine thake, itu nishina hero tu hoile dhurishe ina ase. Tai nimite itu tu hoishe koina. Hoile bi etia tak hosa pra tai nimite hoishe na nai, itu tu janibo para nai. Hoile bi itu muri ja laga maiki laga ama pra complain thalia laga hisab te hi tai ke tu itu mota ke tu dhurishe ina koa ase. Itu maiki la naam tu hoile Tunisha Sharma ase ina koa ase, aru 20 sal laga maiki ase ina koa ase. Aru itu mota aru tai jun tu hoile 15 days age te break up hoi kena ase na ase. Tai jun morom baji kuri thake laga alag hoi na thakishe na ase. Itu nimite itu maiki tu bishi mon dukh thaki kena ase na koa ase. To itu khan laga related hobole pari ase ina koa ase, hoile bi etia tak exactly janibole napari kena ase. Police pra tu hoile 14 manu khan laga nishina statements khan tu hoile recorded kuri luishe ina koa ase. Aro police para etu bi koa ase, etu maiki muria te love jihad involve nai ena koa ase. Kile mane etu mota tu Muslim ase, tu manu khan etu love jihad ase, ki ki ase, ena bi kotha tu olai thake, hoile bi love jihad involve nai ena koa ase. Aro etu maiki tu hoile television serial Ali Baba Dastan-e-Kabul laga shoot kuri thaka time te murishe ena koa ase. Tate tai tu hoile lead roles play kuri thakishe ena koa ase. Shiv Sena la leader Sanjay Raut para tu hoile koa ase, kuntu Congress laga President Mallikarjun Kharge para BJP khan la opor te, quota la opor te koishe, etu tu thik ase ena koa ase. Etu tu hoile koa nishina, etu India laga freedom fight kura te BJP khan laga ekta quota tak bi muria nai enaka Congress laga chief para tu hoile koishe. Congress laga leaders khan para hi etu jan sacrifice kurishe India la freedom bade ena koishe. Etu tu thik ase enaka Shiv Sena la leader para tu hoile koa ase. Aro tai para koa ase, kuntu Maharashtra laga Deputy Chief Minister laga maiki para koishe, PM Modi tu hoile New India laga father of the nation ase ena koishe. Etu tu ulta PM Modi ke insult kura laga ase ena koa ase. Moi apni bola bi koi dishe, on record, formally, father of the nation koina nai hi nai. Poila moikhan ke teacher khan para bi shikai thakishe, etu myth, ini misha mishi koi para huni na ase, koi kena ase. Etu nishina nai hi nai. Supreme Court te tak jaishe etu, kun para father of the nation dishe koina. Kun bi father of the nation nai. Hoile bi etu myth hi ase. Aro bi etu myth ase, etu khan bi najane kena aro etu ekjon maiki para bi koi dishe father of the nation ase koina New India laga PM Modi tu. Hoile bi etu la opor te Sanjay Raut para tu koa ase. Ena koa tu ulta PM Modi ke insult ase. Kile mane etu New India te poverty, manu khan kha laga bi khabole napare na, ghor mati na thakina dukh pa laga, bhuk lagia laga, unemployment, nokri napai na manu khan dikdar pai na thakia. Etu khan sob tu hoile uthi ase. Tu etu laga PM Modi tu sobse bhal ase koishe koile, etu tu ulta indirectly tai ke insult kura laga hi ase na, tai para tu koa ase. Madhya Pradesh ekjon mota para tai la girlfriend ke rasta te para ena mari dia laga video tu hoile manu khan para chupai na lui kena social media te share kurishe. Etu la video tu viral jaishe. Etu piche te etu mota etu thurishe ena koa ase. US aro UK para tu hoile warning di ase, Pakistan laga Islamabad te attacks hobole possible chances ase ena koa ase. Etu nimite tai laga officials khan te koa ase, popular laga hotel khan te najabi ena koa ase. Rahul Gandhi para tu hoile koa ase, China aro Pakistan tu hoile etia eki logo mili kena khara kuri ase ena koa ase. Tahan tu ekta hoishe. Etu nimite moikhan judi etu war shuru kurishe koile, nahole war lagia baji kurishe koile, Pakistan ke hobi, China ke hobi, moikhan tu duita ke larai kura nishina hobo ena koa ase. Pakistan aro China tu ekta hoi jaishe ena tai para koa ase. Aro tai koa ase, Pakistan aro China tu hoile India nimite surprise, asurit kiba ekta dibole etu planning kuri ase ena ase. Bhitor te para tai jun mili kena India logote kiba kuribole bhabana kuri ase ena tai para tu koa ase. Kiman ta hosa ase kobo napare, tai para ena claim kuri ase. Assam laga SP para tu hoile districts khan logote para religious convergence hua laga aro churches khan laga information tu hoile mangishe koa ase. Ekta directive issued kurishe koa ase. Kuntu hisab te para etu churches khan logote survey khan nishina lobo, huda hudi kuribo, nahole etu Christian manu khan para Hindu khan ke jabardasti, alag religion manu khan ke jabardasti Christian manu banai dishe na nai, etu khan huda hudi kuribole church logote hi probe kuribole, investigation lobole order dia la koa ase. Hoile bi etu la opor te Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tu dur kuri loi ase tai tu, aro ulta tai para DGP logote koa ase, Assam la DGP logote, etu SP para tu hoile kile etu la directives tu hoile issued kurishe, etu laga opor te ulta probe kuribi ena koa ase tai para. Tai koa ase, etu SP para koa la tu ki matlab, ki hisab te para koishe, etu tu sabo lage koina DGP logote koa ase. Aro tai koishe koa ase, Assam laga government para tu hoile etu nishina religious institutions like churches khan te, church te survey lobole tu hoile eku intention nai ena koa ase, eku bhabana nai ena tai para tu hoile koishe koa ase. Etu nimite tai para tu koa ase DGP logote, SP para ki nimite etu churches khan te survey khan lobole karne directives tu dishe, etu la opor te investigation lobi ena koa ase. Kile mane churches khan ke eneka survey loa para tu hoile particular religious community, obviously Christian manu khan laga sentiments tu hoile hurt hobo ena koa ase. Etu nimite etu nishina tu hoile moikhan kuribole mon nai ena Assam la Chief Minister Himanta Biswa Sarma para tu hoile koi ase, aro tai para etu bi koishe koa ase, taikhan la state laga DGP para already etu la opor te sa tu hoile kam kura tu shuru hoishe ena koa ase. Moikhan Nagaland te tu hoile jagale Christmas tu hoile moikhan Nagaland pura te eku problem jhamala nahoina bishi bhal para hi etu par kuri loishe eneka koi ase. Tripura la police para ekjon rape accused tu hoile manu ke galat kurina chupai na bera manu 7 saal piche te Meghalaya te para thurishe ena koa ase. Assam la Cachar te landslide mati gira pra ekjon manu ke morai dishe koi ase, tinjon manu ke jakham pai dishe ena ase, aro ekjon manu harai kena ase ena koi ase. Kerala te ajikali bird flu tu hoile ahi kena ase ena ase. Kuntu chiria laga bemar kobo. Hoile bi tate murgi khan, nahole ducks kuntu moikhan phata koi thake, etu khan more. To hoile chakali 6000 nishina murgi khan nishina phata khan to hoile mari kena morai dishe ena koi ase. Bemar thake khan chuni kena mari kena morai dishe ena koi ase. Ek hapta age te kuntu India aro China tu hoile jhamela hoishe. Etu piche te China pra tu hoile koi ase koi, India logote, eke logote mili kena kotha kurina jabole aro bhal pra etu mili kena jabole, etu tu hoile tahan bi monjur ase, ready ase ena koishe koi ase. Already etu diplomatic pra kotha kuri ase, military to military channels pra bi aro etu diplomats khan bi etu nimite ena continue jabole bhabana ase aro India aro China laga relationship tu bhal banai na jabole bhabana ase ena koishe koi ase. Hoile bi tahan muk tu ena koi aro bhitor te tu tahan alag chalak kuri thake. Etu pra biswas kuribo napare etu khan ke tu. US te kuntu bomb cyclone kurina ahishe, thanda time te aro bishi extra thanda banai dishe, barf khan bishi giri ase. Etu aha piche te temperature tu hoile thanda hua tu minus 48 degree C hoishe koi ase, bishi thanda hoi jaishe ena ase. Aro etu la connection te pra chakali tu hoile 13 manu murishe ena koishe, aro 15 lakh nishina manu tu hoile without power koi ase, electricity nathaki na ase koi ase, eman thanda time te. Hoile bi aji tu hoile 22 manu tak uthishe ena ase, manu mura la tu. Aro bishi manu khan hoile electricity nathaki na dikdar pai ase ena koi ase. Aji buju la khobor imana thaishe, mami rati laga episode log koribo. Aji din apni nijor nijor kam te jam te bishi hushar koribi. Aji la din tu bishi bhal pra jai dibole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.